Қалайсыз, апа? Сіз жақта бәрі жақсы ма? Қыс жетіп, әппақ, ағылпа қар басты ма? Періште сынды мейірбан едің тірлікте, қуанып жұмақ қақпасын сізге ашты ма? Қалайсыз, апа? Мінезге бай ең сымбатты, ажалдың оғы жалмады ма тым қатты? Жұмада жерге жамбасың тиген еді ғой, сұраусыз кіріп, араладың ба үр бақты? Туысқа туған ел жүреуші едің езіліп, көзіңнен шуақ, сөзіңнен қуат сезіліп, мәңгілік мекен марқайтқан шығар анашым, ата-анаңа, жарыңа сүйген кезігіп. Пешке кіріп, жайлылық жанға енді ме? Гүл теріп әкем күлімдеп таяу келді ме? Анаңыз өрген жотаңда жатқан бұрымға жұмақтың гүлін ақырын тағып берді ме? Білем ғой, апа, алаңдап жүрсің қарайлап, өзіңмен бірге алыстап кеткен талай бақ. Жаулығың желмен желбіреп өзің жүрмесең, сұрықсыз суық көрінеді екен сарай жақ. Сағыныш деген қажытты, апа, тек мені. Бақшаңа биыл ешкімде жеміс екпеді. Сақырлап қайнап тұрса да сары самаурын, қолыңнан ішкен күрең шайыңа жетпеді. Өзіңсіз мынау, шарпығандай ма ғаламдот, жүрердей көргем қасымда дәй мамам боп. Шөнгенге емес шеңгелге құлап жатсам да, тайлағым деп ұмтылып келер ешкім жоқ. Солай ғой, апа, үйіңнің кетті күй үшін, өзіңді іздеп шар құрам кейде үй үшін. Орамалыңды құшақтап жатып ұйықтаймын, жұмақтан жетіп жатқандай ғажап иісің. Сағыныш, аңсау, санамда сансыз арбасты, күндерге айлар, айларға жылдар жалғасты. Ізіңді іздеп, бақшаны кезіп жүрушем, әттең ай, әттең, оны да мынау қар басты. Есімің есте, сағыныш қанша жырда жүр. Қарайлап тұрсаң, қам көңілімді тыңда бір, омырауыңа басымды қойып соңғы рет, шерімді айтып, жылағым келіп тұр қазір. Осылай, апа, өткізген сізсіз жайымыз, қалпыма түсем қайрылмай маған қайтыңыз. Жұмақта жүрсең жердегі мен де мәзбін ғой. Айтпақша, апа, әкеме сәлем айтыңыз. Әкеме сәлем айтыңыз.